Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah wa alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiyaè, para ustaz, ghuru ngajhi, pamoka aghâma bân tokoh masyarakat sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, wabil khusus Fadilatal Mukarram Sayyidil Habib Muhdar bin Syekh Abu Bakar, Sayyidil Habib Hasan bin Hamid Al-Maghrabi, sè bâdhân kaulâ mencintai, para hadirin, para onjhângan, ta' loppa jhughân tan-tarètan rombongan hadroh, tor otamaèpon sohibul hajah, tuan rumah sakaluwarga, berikut mempelai kamantan lakè' binè', tarètan Ferdi sareng rajièpon Mayyulin. Sè sa'at samangkèn kita salameddhi bersama, moghâ-moghâ èpadhâddhiyâ kaluwarga sè sakinah bân Ghustè Allah, tor senantiasa ènaongè kaberkatan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ikatan panèka èstona bânnè bhârâng sè anyar, tapè nyamana Ferdi bân Mayyulin nèka ampon sejak awal, jhâu sabellun Pangèran nyèpta'aghi langngè' bân bhumè, pon èkanthè' kaadâ' nyamana sè kaduwâ, Ferdi bân Mayyulin. Kan mangkana kita kong-langkong sebagai orèng seppo, nèka kan lakar bâdâ ajhârân andi' ana' binè' otamana di antara sè èkèngèngaghi èkabhuruwâghi nèka èpakabin. Tapè bânnè berarti dhân kaulâ bân panjhennengngan jek-ojek ghâllu andi' ana' kabhuru èpabhâkalana. Èpakabin bân èpabhâkalè nèka bhidhâ. Mon pon èpakabin, nèka pon resmi èakat dhâddhi pasangan suami istri. Tapè mon sabâtes èpabhâkalè, ghâruwa kan bâlâkana sabâtes nyabâ' oca'. Mon ca'na istilana orèng kona sè nyamana bhâkal rèya bhâkal tolos, bhâkal burung. Imma lanjut, imma pendhek. Tergantung kadhi ponapa parembhâghân è bâkto ghâpanèka. Napana resikona orèng abhâkalan bit-abit ghâllu? Woh, bânnya'. Orèng mon ghi' anyama abhâkalan, lakè binè nèka ghi' ta' halal. Kaulâ èmot ka carètana orèng seppo dhân kaulâ, dhimèn ketika anyama ghi' èpabhâkalè, nèka ummi dhân kaulâ èamèttaghi kaangghuy èbhâkta amaèn ka Gelugur. Ternyata sareng almarhum emba dhân kaulâ Kè Hasan Basri nèka ta' èbâghi bhunten. Ka'dinto eppa' bân emma' mattowa terro ngaonèngana ka manto. Bâ, empon. Ta' ollè èghibâ-ghibâ. Ghi' ta' halal ghânèka ghi'ân. Anapa? Calon. Calon. La kaulâ bân panjhennengngan, tan-tarètan, mon ghi' hubungan ma'ap sabâtes anyama abhâkalan, pas neng è ghâdhiyâ bât-nyelbât ghâllu, sedangkan bhâkal nèka bâdâ kalana tolos, bâdâ kalana burung, nèka po-ampo rawan terjadi kecelakaan. Ongghuwân, kaulâ ri'-bâri'na hadir ka sèttong dhisa neng è sèttong kabupaten di luar kota. Tapè kaulâ ta' nyebbhudhâ nyama dhisa, kecamatan, bân kabupatenna karena menjaga kode etik jurnalistik. Napa ghânèka? Ta' onèng kèya kèng pèra' terro ngoca'a kaulâ. È bâkto ghânèka ngonjhâng dân kaulâ. Wo, sèpa' pon. Undangan ka dân kaulâ judulla Pengajian Walimatul Ursi. Sè kaulâ pon arencana engko' acaca'a rèya, engko' abhânta'a rèya. Ternyata dâpa'na dâpa', oh, bâca'an ta' padâ bân èjhâ'ân. Mon èjhâ'ânna kaulâ, A, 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 A. Ternyata dâpa'na dâpa' bâca'anna B, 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 B. Anapa ternyata? Salameddhân walimatul ursina burung. Kamantan lakè' bân kamantan binè'na ta' jadi, alias gagal, binti ta' tolos. Usut punya usut, ècapo' napa? Perrèna kothak nè'-kènè' ka. Ghânèka teppa'na abhâkalan. Ma' abhâkalan kaulâ bân panjhennengngan ta' burungnga gara-gara HP. Orèng lakè binè pon resmi, ta' jarang hubunganna retak gara-gara HP. Ta' osa ngoca' cocok, enten. Kaulâ abâlâ pèra'. Kèng survei membuktikan memang begitu faktanya. Mandhâr èsapora'a. Amin, Allahumma. Mon è bânnya'na orèng kan ta' tao aturan nyamana. Kaulâ sala, sala'aghi, kaulâ bhendher, bhendherraghi, lopot, lopotaghi. Sabâb kaulâ manossa, kaulâ ta' kodhu bhendher. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, nèka HP nèka bahaya. Kaulâ bân panjhennengngan abhâkalan, tho'-lètho' ghâllu. Ka bârâ' ka tèmor èghunjhèng, ka lao' ka dâjâ èkètèng. Mon ghi' ta' halal pas terjadi hal-hal yang tidak diinginkan, napa ta' karè rèng seppona sè todus? Napa polè dhâng-kadhâng abhâkalan taghâr bitongan ataonan? Lah, orèng nèka èberrâ' abâ-obâ, tan-tarètan. Bisa bhâi terjadi samangkèn teppa'na senneng ka bhâkalla. Di tengah perjalanan katemmo ka sè lebbi glowing. Ghâllu, nah, ghâllu, ghâllu, ghâllu. Nèka kan sè èkoca' ka Balimbing terros ka Semambung. Mowana glowing kèng bettessa ambung. Aghâjâ' pèra'. Pas katemmo ka sè lebbi glowing, kan bisa bhâi atè nèka abiluk. Wuh, ma' arèya masè asibhân. Èyabâsaghi ma' lebbi demplon. Èyabâsaghi ma' lebbi montok. Yah, dinara la paburung. Bisa napa enten terjadi? Bisa. Bisa. Di budina dhilâ pon panjhennengngan cinta berat sebelah. Sè binè' malolo sè ghilâ. Sè lakè' sobung pon terpaut kepada lain hati. Pegghâ' hubungan di tengah jalan, sè binè' karè sè stressa. Ngèjhunga ta' tao ghâgghâr anyanyi. Bârâmma monyèna, "Bânnè jhudhu, bânnè jhudhu, bulâ dhika ma' budhu." Anapa? Kalèro dâ'-adâ'na. Dhâddhi è dhâlem aghâma sè èpakon segerakan andi' ana' binè' dhuli pakabin, bânnè èpakon dhuli pabhâkalè. Abhâkalan èngghi penting, abhâkalan èngghi parlo, tapè ta' osa bit-abit. Contona, Nabbhi Mosa nèka tan-tarètan katemmo ka sèttong orèng binè'. Kaduwâ'ânna satarètan ghânèka teppa'na nyello'a aèng neng è somor. Sè somor ghânèka ètopowè bâto cè' rajâna. Mon èangka'a, kodhu orèng apolowan sè ngangka'. La coma è bâkto ghâpanèka pon sobung orèng sè nolonga, pas Nabbhi Mosa sè nolong. Dhâlem kaabâdâ'ân ta' adhâ'âr, tabu' kosong, lapar. La, bâto nèka panjhennengngan ètandu' bân Nabbhi Mosa. Èberri' tendangan bebas sakalèyan. Ngalto' jhâu, padahal dhâlem kabâdâ'ân lapar. Nèka aghâmbhârrâghi Nabbhi Mosa orèng sè kowat. La, begitu ghânèka ètolong orèng binè' sè kaduwâ panèka kaangghuy nyello' aèng. Lastarè palèman. Begitu palèman, ajhâlân abhâreng torè, empèyan bâbinè'. Ta' saè mon empèyan ajhâlân tadâ' sè abhârengngè, torè mangkat kaulâ ngaterra sampè' dâpa' ka compo'na. Èyater panjhennengngan. Begitu èyater, Sè kaduwâ nèka orèng binè' ajhâlân neng è adâ'. Ma' ètambu angèn santa' mara samangkèn. Amon ètambu angèn nèka, tan-tarètan, ghâllu. Kalambhi longgar nèka bânnè urusan tasèngkap, enten. Ètambu angèn, sampèyan jhâ' rèngan kabhuru haha'a. Ètambu angèn, ma' ta' nyaman paddhâng bentu'na bhâdhân. Ta' langkong, sampèyan neng è budi, hoy. Kaulâ sè neng-enneng è adâ'. Dhâggi'ân abâlâ, mon abilughâ ka kangan, kabâlâ, soro bilug ka kangan. Karena lambâ' tadâ' Google Map. Setelah 100 meter, belok kanan. 50 meter, belok kiri. Anda telah sampai di tujuan. Tila aonga', bâdâ neng è tengnga sabâ'ân ternyata. Nèka mon konjhângan model samangkèn. Teppa' ka tuan rumah lempong ngambâ'â, Sherlock kakè? Sherlock. Serrèng kaulâ. Anda telah sampai di tujuan. Ternyata bâdâ è tengnga sabâ. Jhâ' nowa tèya konjhânganna bân mano' keddhi' yan sè pèkkèr. Anèka. Akhèrra sampèyan neng è budi. Dhâggi' abâlâ mon kaulâ ka kangan, abâlâ mon kaulâ ka kacèr, sampè' dâpa' ka dâlemma. Ternyata orèng binè' sè kaduwâ panèka teppa' ka pottrana Nabbhi Syu'aib. Oh, pottrana Nabbhi Syu'aib ternyata. Akhèrra mènta duwâ' pottrana, ngèrèng, Bâ. Ajunan saè ka'dissa' manabi èpondhutè èpadhâddhiyâ panglako. "Inna khaira man ista'jartal qawiyyul amin." Karna sapalèng bhâghussa orèng sè èpondhut kaangghuy alako bân ajunan, èopa'a bân ajunan, al-qawiyyul amin, orèng sè kowat bân orèng terpercaya. Ma' tao bâ'ân, Bhing, jhâ' jârowa orèng sè kowat, wo, ghellâ' abdhina teppa' nyello'a aèng, bâto ka'dinto, kodhuna èangka' orèng bânnya', bân orèng ka'dinto ètandu' èkadhibi'i tendangan bebas, langsung ngalto' ka'dinto. Al-Qawiyyu. Al-Amin, ma' tao jhâ' jârèya orèng sè terpercaya. Wo, ghellâ' abdhina ajhâlân neng è adâ'ânna, amarghâ kalambhi ètambu angèn, paddhâng bentu'na bhâdhân, abdhina èsoro sabâ' è budi ka'dinto. Coba mon teppa' ka bâ'-abâ'ân, ghâlluna. Mon pas paddhâng ka bentuk-bentuk kan, ao. Tontonan gratis, nè. Kaulâ, mon sampèyan kan padâ bhâi. Maksodda kaulâ malè ta' kadhibi'ân, wah. Mandhâr èsapora'a, amin, Allahumma. Lah, nèka ternyata è bâkto ghâpanèka pas Nabbhi Mosa èkasokanè èpondhut manto. Torè, jarak dâri somor ka dâlem kan cè' sakejjhâ'na. Èpènta, langsung èpajhâddhi. Èangkat, langsung resmi jadi suami istri. Nèka pentingnga kaulâ bân panjhennengngan onèng kaburughân bân katuntunan aghâma. Napa parlona? Èjâgâ. Tako' sampè' abâ' nèka tan-tarètan ghâggâr dâ' ka bhârâng sè èbhendhu, tabâlâccar dâ' ka lalakon-lalakon sè haram sè èdukanè bân Ghustè Allah. Mandhâr ta' kalèrowa. Amin, Allahumma. Èstona mon urusan jhudhu, ta' osa kabâtèr, pon. Takdirra makhluk nèka tan-tarètan tamaso' è dâlemma jhudhu. "Kataballahu maqadiral khalaiqi bi khamsina alfa sanatin qabla an yakhluqas samawati wal arda." Pangèran nèka nyathet, Pangèran nèka nolès takdir-takdirra sagennap makhluk 50.000 taon sabellun nyèpta'aghi langngè' bân bhumè. Ferdi bân Mayulin nèka pon ètolès kaadâ' jhâ' lambâ' bhâkal tacampo, akan diakad nikah, akan èsalameddhi neng è tangghâl 20 bulân Agustus, taon kamardekaan. Si ghâlluna. Bo' nèka pon bâdâ tolès. Sabellun atolès neng è adâ' nyama Ferdi bân Mayulin, neng è Lauhil Mahfud bân bâdâ tolès kaadâ'. Lebbi ngadâ' pon tolèssa Pangèran. Anapa ma' parlo abâ' onèng? Ketika abâ' èrajhekkè'è tacampo bân pasanganna abâ', ma'lè ajâgâ ongghu dâ' remma hubungan nèka sè langghângnga, sabâb tolès panèka bânnè ghun ètolès neng è kertas undangan sè èsebbâr, tapè pon atolès neng è Lauhil Mahfud, nèka mandhâr èpacekka'a bân Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Èduwâ'âghi aparnyo'onan. La kan mangkana kaulâ bân panjhennengngan nèka odi' neng è dhunnya, tan-tarètan, jhâ' sampè' taporop. Sabâgiyân bhârâng nèka sè bhâkal terjadi è dâlem odi'na kaulâ bân panjhennengngan pon ètetteppaghi neng è ajunanna Pangèran. Dhâng-kadhâng kèng orèng nèka ampo ècobâ abâ'na korang yakin ka takdirra Pangèran. Saèngghâ bhârâng sè sakodhuna èkaberrâ' èkala' tai-santai. Bhârâng sè sakodhuna èkasantai èghibâ berrâ'. Anèka kan pon taporop. Kaulâ bân panjhennengngan mon pèra' ngangka'a butol kan ta' osa ghibâ ngarep. Jhâ' sakènga ngangka'a barbel sè 20 kilo, mè' ambu theng-mathetteng. Anapa? Barbel berrâ', kodhu mathetteng. Nèka mon taghâr cen-mareccen, lebbay. Pake bro' nèko. Bro' nèko, ngètèk. Ta' kala ka dukun palsu mèyan. Ghâllu. Anèka, ta' osa, enjoy aja nèka. Jhâ' dengan dhâmmang, ètal-ontallaghi dhâmmang. Artèna bhârâng dhâmmang jhâ' kaberrâ'. Mon bhârâng berrâ', jhâ' ghibâ mang-madhâmmang. Napa acarèta berrâ' bân dhâmmang? Kaulâ bân panjhennengngan odi' neng è dhunnya nèka ta' lepas dhâri jaminan bân tuntutan. Bâdâ jaminan, bâdâ tuntutan. Napa sè èkoca' jaminan? Jaminan nèka rajhekkèna kaulâ bân panjhennengngan ètangghung bân Pangèran. Jaminan rizki jhâ' kobâtèrè, kapakonna abâ' pangartè. Jaminan rizki jhâ' kobâtèrè, kapakonna abâ' pangartè, kapakonna abâ' paghâtè. Akhèrat lebbi bhâghusân polè. Up, jhâ' terrossaghi. Tako' èkasangghu nyaèngè Habib Muhdhor. Saporana, Habib. Allahumma shalli ala Muhammad. Jaminan rizki jhâ' kobâtèrè. Kaulâ bân panjhennengngan dhâng-kadhâng bâdâ orèng akabina ètunda polana merasa ghi' korang mapan lakona, padahal sè aberri' rajhekkè bânnè lako. Jangan batasi rizkimu dengan pertanianmu. Jangan batasi rizkimu dengan daganganmu. Jangan batasi rizkimu dengan ternakmu. Karena yang memberi rizki adalah Tuhanmu. Tapi berusahalah semaksimal mungkin, lalu serahkan semuanya kepada Allah. Allah sè nanèng, Allah sè adu'um. Rizki nèka nabâng ka abâ' padâ bân ajhâl, korapon. Innar rizqa la yatlubur rajula kama yatlubuhu ajaluhu. Saongghuna rajhekkè nèka nabâng dâ' ka sèttong orèng padâ bân ajhâlla nabâng dâ' ka abâ'na. Rajhekkè mon pon bâgiyânna abâ' ada, jadi, maso'. Bâdâ, bâdâ pon. Kaulâ ta' osa mènta bân towan roma èsiyappaghi bâdâ ghâr-aghâr. Kaulâ ta' osa messen bân towan roma bâdâ tello' macem minoman. Bâdâ larutan, bâdâ air mineral, bâdâ kopi. Sè kamma'an èènoma ada, jadi, ta' osa angkat pon, ta' osa mènta polè kaulâ. Nèka pajhât èatorraghi. Maso', napa mastè maso' ka tabu' kaulâ kabbhi? Mon maso' ka kabbhi, ghâremmowan berarti kaulâ. Ma' ta' ènggi tello'an nèka, ènom ka kabbhi, enga' ta' bâlâng kètengngen. Ghâllu, ada, jadi, maso', nèka rajhekkè. Nèka aèng. Napa mastè maso' ka tabu' kaulâ? Belum tentu. Kaulâ yakin bâdâ sè akartek, mèn. Jhâ' rèng ngènoma, jhâ' rèng ngènoma. Enten, haram ta' ngènoma. Kaulâ pèra' aberri'â conto. Rajhekkè. Padâ bân ajhâl nabâng, rajhekkè ta' kèra taporop, ajhâl ta' kèra taporop. Torè bâ'-bâdâ'â ajhâlla manossa taporop. Malaèkat maot nyabut nyabâna orèng akalambhi celleng, ècabut jeddhât. Bâh, ma' sè akalambhi celleng ècabut bân bâ'na, sè potè ko. Ai, lopot mungkin ghâllu pabâliyâ. Tadâ'. Malaèkat maot tidak pernah salah input. Rajhekkè nga' nèka jhughân, bâgiyânna kaulâ bân panjhennengngan. Pa' Ahmad samangkèn ollèya 50.000. Pa' Hamid mangkèn ollèya 100.000. Pa' Mahmud samangkèn ollèya 150.000. Bâdâ jatana, bâdâ tolèssa, ta' kèra taporop. Padâ bân ajhâl, mon pon dâpa' ka bâjâna, ta' bisa maju, ta' bisa nyorot. Pa' Ahmad cabut, dâggi', kol 2, kol 2 cabut, matè. Pa' Hamid dâggi' kol 3, sajjhâm marèna Pa' Ahmad. Pa' Hamid kol 3 matè. Saporana mon bâdâ. Nèka pèra' conto. Kaulâ kèya pon, Tuhfa, sè apidato, dâggi' kol 5, cabut, enjâ', burung, burung. Oh, ko' nyaman mon neggu' mik, ghi. Bisa nanèng dhibi'. Anèka nyamana bhândhâr kala ngaot mennang ngaot. Mon terro sampèyan nèka ghântè mika. Mandhâr barokah manfaata. Amin, Allahumma. Rizki bân ajhâl nèka berjalan beriring. Sèiya sekata, senada, seirama. Mala è dhâlem kètab Daqaiqul Akhbar èdhâbuwâghi bahwasanya malaèkat sè nyabut nyabâ, sabellun nyabut nyabâna sèttong orèng, nèka akonsultasi kaadâ' ka malaèkat sè adu'um rajhekkè. Atanya kaadâ', "Kadhi ponapa Pa' Ahmad rajhekkèna?" "Oh, cokop kaangghuy 3 arè." "Oh, berarti ècabuta 3 arè aghi' nèka, ngeppas nèka catetanna." "Kadhi ponapa Pa' Hamid rajhekkèna?" "Oh, cokop samènggu aghi'." "Kadhi ponapa Tuhfa sè apidato ka'rowa?" "Oh, masè cokop 50 taon aghi' ghânèka." 50 taon aghi'. Nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Lah kan mangkana bâ'-abâ'ân ta' parlo risau. Kaulâ bân panjhennengngan jhâ' sakènga abâ' kodhu berrâ', serbek, galau, tingkat dewa, mèkkèrè rajhekkè, makhluk Tuhan yang paling berhak kaangghuy berrâ' mèkkèrè rajhekkè cekcek. Rengngè' bisa ngabbher, cekcek ta' bisa ngabbher. Torè, kan mon pas cekcek èkala' atè kan mèkkèr, protes ka Pangèran, "Bârâmma sampèyan, Pangèran? Èberrâ' kaulâ èpadhujân ka rengngè', rengngè' bâdâ kalèmbângnga, ètabângnga bârâmma bân kaulâ?" Ta' osa ngocol hadis, na'-kana' kènè' tao, dâteng dhibi', datang seekor nyamuk. Hap, lalu ditangkap. Èkowa. Ta' onèng Ferdi, bâ' marèya mahap nèka, pon. Tanya'aghi dhâggi'ân ghânèka. Mandhâr barokah. Amin, Allahumma. Corangan rèng Madhurâ carètana, mokka' kios bensin neng è adâ'na pom bensin. Kan mon ca'na sè abâ' enga' sè ta' mèkkèr, èsabâ' dimma akalla, mokka' kios bensin è adâ'na pom bensin. Kan padâ bân petinju kelas bulu nantang Mike Tyson kelas berat. Enga' ta' èkarojhâk mèyan. Ghâllu. Tapè rajhekkè Allah sè ngator. Lako bisa ètèro, tapè rajhekkè ta' bisa ètèro. Panjhennengngan andi' tatangghâ mokka' kios bensin, amodal 20 liter. Ètanèng èpadhâddhi 20 butol, tèrowè mokka' kèya kios bensin, abhândhâ 20 liter, tanèng padhâddhi 20 butol. Mokka'na kios abhâreng kol 6 pagi, notopa abhâreng kol 9 malem, paju ta' kèra padâ. Sè sèttong paju lèma butol, sè sèttong paju 10 butol. Sè sèttong lowang 15 butol, sè sèttong buru lowang pèttong butol. Ma' bisa, rajhekkè Allah sè ngator. Kan mangkana orèng nèka kodhu lebur nyarè kunci-kunci tambâna rajhekkè, artèna rajhekkè sè èkaollè bân abâ' mandhâr èpatambâ'â berkat bân Ghustè Allah. Orèng akabin bhâi, ta' osa kabâtèr. Orèng akabin nèka ta' osa berrâ', "Bu, engko' bârâmma dhâggi', biyasana ghâji rèya 1 juta èkadhibi'i, mon tèng andi' binè kan èkaduwâi." Bâh, sè binè andi' jata rajhekkè kèya dâri Pangèran. Kan mangkana bâdâ dhâbu, "Istanzilur rizqa bin nikah." Patoron, pènta toronna rajhekkè rèya kalabân nikah. Kan mangkana lè' dhika mon terro tambâ bânnya' rajhekkèna, palebur anikah, dhâggi' akabin polè. Insyaallah èkarkar bân sè towa. Dhâddhi, "Istanzilur rizqa bin nikah," mintalah turunnya rizki dengan nikah. Dhâddhi, orèng binè' ghân èkabin saos, nèka bisa dhâddhi sabâb ngalotorra rajhekkè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laèn mon pon urusan ghânjhârân, jhâ' tanya'aghi. Orèng nèka, tan-tarètan, mon ghun pèra' nyarèya ghânjhârân, bânnè rajhekkè, ghi. Mon ghun urusanna ka ghânjhârân, abinè sèttong, wuh, ghânjhârân malolo, pon. Sampèyan mon onèng kamantan lakè' binè apolong sakalèyan, lè', wuh, ghânjhârânna 200 kabhâghusân. Mon pas samalem dhika kellar ngala' du kalè kan 400. Pas samalem ngala' tello kalè kan rosak kalkulatorra sè mètonga. Ghâllu, ghâllu. Nèka ghun pèra' ghâmbhârân. Tapè sè palèng pentèng bânnè urusan sèttong, duwâ', tello'na, tapè akad sè pon èlaksana'aghi sesuai kalabân duwâ sè èpanjatkan sareng Sayyidil Habib ghellâ', "Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair." Mandhâr dhika sè kaduwâ èpaberkata dâlem kabâdâ'ân dhâmmang. Mandhâr dhika sè kaduwâ èpaberkata dâlem kabâdâ'ân berrâ'. Mandhâr dhika sè kaduwâ sanantiyasa èpapolonga è dâlem kaberkatan bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ sabâdâna akabin abâ'na èpatambâ bhâghus kaodi'ânna, èpatambâ mapan kabâdâ'ânna, bhâghus mapan dâ' ka Allah, bhâghus mapan mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah.